Alors, salam alaikum, j'espère que kamlakum lah. Alors, aujourd'hui, on va faire le cours portant sur la génétique des populations. Donc, ma à la génétique des populations, puisque c'est un chapitre qui est assez vaste. Donc, on va essayer de faire les notions de base sur la génétique des populations. Plan du cours, bref. Généralité. Alors, une population, c'est un ensemble des individus d'une même espèce vivant au même endroit au même moment. La génétique des populations étudie la distribution et les changements de la fréquence des gènes allèles et des génotypes dans la population d'êtres vivants sous l'influence des pressions évolutives, sélection naturelle, dérive génétique, mutation, migration. Donc, هنايا حبي يقول لك بلي عندك ensemble de personnes اللي راح يعيشوا لك في نفس البقعة الجغرافية هكذا تما راح يكون l'environnement le même. Donc واش راح يأثر باسكو على بالنا بلي l'environnement راح يأثر تاني داكور واش حنصيبو هنايا en Algérie on va pas trouver كيف مع زعما نقولوا en Tunisie ou là c'est beau en France, d'accord. Machin c'est beau les mêmes maladies génétiques, machin c'est beau le même génotype, machin c'est beau les mêmes fréquences, d'accord. Donc on va étudier sur une population, d'accord, qui est un ensemble d'individus du même espèce ma hayawan ou la insan ou la nabat, d'accord, aux mêmes endroits, au même moment. Hagda. Génétique des populations étudie la distribution et les changements de la fréquence des allèles, d'accord. تما شحال تبدل لك la fréquence, d'accord. زعما نقولوا نحكموا لا دريبانوسيتوز اللي هي لانيمي فاسيفورم اللي هو فقر الدم المنجلي, d'accord. هنشوفوا باللي يحطه لك زعما نقولوا un cas sur 2000 en Algérie, زعما نروحوا en France c'est beau 1 sur 3000, en Amérique c'est beau 1 sur 200, etc., etc. Bon, il y a des proportions complètement fausses. Donc voilà. Et les fréquences d'accord, d'accord, en fonction de la sélection naturelle qu'on va la voir, dérivée génétique, mutation, migration. Ces notions de fréquence des gènes et des génotypes sont essentielles pour calculer le risque des maladies héréditaires. Dans le cadre d'un conseil génétique, elle permet de répondre au risque général de toute grossesse, au risque d'un couple particulier, au risque concernant l'apparition d'une maladie particulière dans la population. D'accord. Donc فهمتوني تما هنايا راح نصيبوا la fréquence تاع le gène, d'accord, ou l'allèle plutôt, d'accord, et les génotypes parce que على بالنا بلي في une population ماش نصيبوا deux allèles, هي على بالنا بلي هنايا عندنا, d'accord, dans un locus نصيبوا deux allèles, d'accord, deux copies, ok. Le locus c'est le site où se trouve le gène, d'accord. و حنصيبوا لي كوبي حنايا شحال عندنا من كوبي لكل جين حنا عندنا 2, d'accord. Par contre في la population حنصيبوا plusieurs allèles. par exemple حنايا زعما واحد عينيه بنيين نقدروا نصيبوا في الجينوتيب تاعو نقدروا نصيبوا زعما واحد خضر واحد زرق, بصح في لا بوبولاسيون نقدروا نصيبوا واحد خضر واحد زرق واحد عسلي واحد خضر واحد etc., etc., d'accord. Donc حنقدروا نحسبوا كاع les fréquences, d'accord, et on va calculer le risque de maladie héréditaire dans le cadre d'un conseil génétique, parce qu'on va donner un conseil génétique, d'accord, qui va permettre de répondre au risque général de toute grossesse, d'accord. نقدروا نقولوا لها بلي عندك chaque grossesse 50% de chance d'avoir un enfant hétérozygote, d'accord, etc., etc.
au risque d'un couple particulier, bien sûr, la consanguinité, d'accord, au risque concernant l'apparition d'une maladie particulière dans la population. D'accord. تبالك une maladie alors les différentes formes d'un gène sont ces formes alléliques. Un gène peut avoir un ou plusieurs allèles au niveau de la population, mais un individu ne possède que 2 allèles d'un même gène. Le locus est le segment d'ADN situé dans le génome occupé par un gène allèle, d'accord, donné, il correspond à l'adresse du gène. Donc, le génotype est la composition allélique d'un individu à un locus donné. Génotype homozygote avec 2 allèles identiques, grand A ou petit a. Génotype hétérozygote avec 2 allèles différents, grand A, petit a. Alors, il faut savoir qu'un ayant qu'il y a des planches parce que ne nécessite pas d'explication. La variation génétique au sein de cette population s'exprime par les fréquences relatives des différents allèles au sein de cette population. En génétique humaine, le système est très souvent dit allélique. En génétique médicale, l'allèle peut être normal ou pathologique. Hadia déjà par convention des grand A ou petit a. Grand A le normal, petit a le pathologique. Mais hadia c'est par convention. Ok. Une phrase, la variation génétique au sein de cette population s'exprime par les fréquences relatives des différents allèles au sein de cette population. La variation génétique de drépanocytose, la fréquence d'avoir hétérozygote est égale à 1 sur هكذا. La fréquence تاع هكا هذه هي la variation génétique. شحال راح يكون عندك من واحد عنده هذه شحال عندك من واحد تكون عنده هكا. D'accord, c'est ça. Dans une population, les individus ne sont pas identiques. Bien sûr, ils sont phénotypiquement différents. Un phénotype, toute caractéristique observable d'un organisme. Caractère morphologique, واش راح نشوفو من برا الشكل تاعو, d'accord, propriété physiologique ou biochimique. Bien sûr, زعما نقولوا واحد جا obèse, d'accord, نشوفوه واحد عنده voilà le groupement sanguin تاعو, d'accord, groupement sanguin. Alors, faut faire attention. Le groupement sanguin appartient au plan phénotypique, d'accord, non pas le plan génotypique, parce que par exemple, نقدر نصيبو واحد B positif واش رانا نشوفوه هنا, اوكي, من بصح في الجينوتيب نقدر نصيبو تما واحد باترنال زعما B والماتيرنال الأو, d'accord, والأو ما راحش تبان باسكو ريسيسيف بارابور الاخر اللي يكون دومينون, d'accord. تسمى هادية observable symptôme du maladie génétique, bien sûr هنشوفوها, etc. Le phénotype ou le caractère dépend. Et biochimique, c'est même au niveau du métabolisme. Bon, le phénotype ou le caractère dépend soit d'un seul gène, le monogénique, c'est logique, soit de plusieurs gènes. Elle est dite plurigénique ou la multigénique, soit il fait appel à l'expression d'un ou plusieurs gènes et des facteurs de l'environnement. Il est multifactoriel, ou la plurifactoriel. D'accord, تسمى واش معناتها معناتها كاينه une relation ما بين même l'environnement راح يلعب لك دور على les gènes. D'accord, هادوك لا لي مالا الفينوتيب, d'accord, اللي راح يظهر لك الكاركتير اللي راح يظهر لك il est lié au gène et à l'épigénétique aussi, d'accord, et donc à l'environnement, d'accord, les facteurs de l'environnement, le mode de vie, etc., d'accord. Donc hadia c'est multifactoriel. Qui m'a par exemple le diabète, il est multifactoriel. D'accord. Donc par exemple qui m'a l'obésité, d'accord, ou la voilà l'obésité, donc واحد ياكل بزاف les lipides et les lipides راح يأثروا لك على الخدمة تاع الانسولين, donc ماحش يولي يخدم bien, il ne fonctionne pas bien. Et عندك plusieurs facteurs, par exemple le stress, une femme اللي تكون enceinte
تالمون يجيها ستريس حيأثر لك على الفيتوس. داكوغ اللي يقدر يخرج لك diabétique de type 2. D'accord? Peu importe. Ça, c'est multifactoriel, mais tu as une combinaison entre des facteurs génétiques et des facteurs environnementaux qui vont subir l'apparition de certaines pathologies ou là d'un caractère, d'accord? Du phénotype. Deux grands types de phénotypes. Caractère qualitatif et caractère quantitatif. Qualitatif, c'est par rapport à quoi? Qualitatif, maintenant, عندك un gène ou la peu de gènes اللي راح يشكلوا لك عفسة كبيرة. d'accord, une qualité. d'accord, قلة ودل. دونك شوية لي جين بصح يأثروا لك بزاف. اوكي اي ما راحش يتأثروا بالانفيرونمون. شغل هادوك لي جين هما ديتيرمينيست. اوكي تسمى عندك جين واحد ولا بو دو جين اللي راح يأثروا لك كيما في لي غلوبول روج زعما لي جين تاع البيتا غلوبين. داكوغ هما اللي راح يأثروا لك. داكوغ تسمى ان جين ولا كلكو جين كاليتاتيف. اي كي عاد با او بو ديفي تاع l'environnement وحنايا في لا جينيتيك دي بوبولاسيون فو سافوار كو حنايا نحوسو من نقلو كاع واش نقدروا لي في تاع l'environnement. اوكي تسمى كيف على بها زعما نقولوا نحكموا بوبولاسيون جايه في نفس الرقعه الجغرافيه في نفس او ميم اون زوندروا او ميم طون. داكوغ باش نقلوا هذاك لامباكت تاع l'environnement ونحوسوا ندرسوا لي كاركتير كاليتاتيف. C'est ça la génétique des populations. Elle s'intéresse aux caractères qualitatifs. Les caractères quantitatifs, elle est contrôlée par de nombreux gènes. Et il faut savoir que je te dis que tu as multifactoriel. Tu as multifactoriel, il y a ça qu'on a belli. Tu peux un ou plusieurs gènes. C'est ma, tu peux monogénique et multifactoriel. D'accord, ou là le plurigénique et multifactoriel. D'accord, ça la plupart du temps تكون multi génique هي اللي تكون عندك multifactoriel. اوكي تكون كاينه combinaison ما بين l'environnement ou l'autre. D'accord. Cas quantitatif, il y a une quantité, d'accord, contrôlée par de nombreux gènes, en général inconnus. En général inconnus. Effet important de l'environnement. Génétique quantitative. Qui m'a diabète comme Morbel? Principe de la loi de Hardy-Weinberg. Alors Hardy c'est un mathématicien et Weinberg c'est un médecin qui ont fait une loi. Voilà. Qui ont fait une loi. La loi de Hardy et Weinberg permet de définir les fréquences des génotypes dans la population à partir des fréquences alléliques. Ces fréquences sont stables de génération en génération si certaines conditions sont respectées. Alors, l'effectif de la population est illimité ou de très grande taille. Déjà l'année اللي فاتت كنا نقولوا زعما في ستاد كنا نقولوا بلي لازم لنا une grande population باش نقدروا نديروا لا لوا نورمال وكدايا باش ما يصراوش لي فوت etc etc. دونك باسكو علاه كي تكون عندك une grande population معناتها التماتي كون راح تعرف فريمون كيفاش حيتطور هذاك المرض. باسكو ايماجين تحكم ابري من بعد كي نشوفوها نحكموا ان ايشونتيون تاع 500 واحد نزيدو نحكموا تاع 500 واحد بصح اسكو هذاك ال 500 واحد فيه هذوك كاع لي زلال اللي نسحقوهم اللي انا حابين ندرسوهم اسكو الاخر فيه اسكو vous voyez بصح كي تحكموا une grande population impossible حتغلطوا. d'accord ماشي impossible حتغلطوا مي شغل نقولوا بلي في لا population algérienne نصيبوا tant de maladies, 2000 cas par 40 millions, ou là, c'est d'accord. Parce que la population est illimitée. Les vraies fréquences, d'accord. Là, une estimation des vraies fréquences, d'accord. Les mariages se font au hasard. On parle de panmixie. Population panmictique, d'accord. La panmixie donc ماشي نحكموا نقولوا هاد الدشره يتزوجوا غير منهم ولا زعما هذوك تاع حومتك يتزوجوا غير من تتزوج من حومتك ولا تتزوج من هيك ما نديروش هاد العفايس. اوكي تسمى
كل واحد يتزوج باللي يحبو ما كاش واحد يفرض تسمى لي مارياج سو فو او هازار ماشي شرط واحد يتزوج بوليد خالو ولا هاد العفايس داكوغ دونك سي سا لا بوميكسي دونك باش نقولوا باللي صرات او هازار داكوغ الشغل على كيفاش حنديروا هاد العفايس هادو كاع يخلونا نخمو في عفسه كي ناتوريل داكوغ نخلوها هكذا تمشي وحدها داكوغ باش نشوفوا التطور كيفاش حيكون بلا ما ندخلو حنايا في الوسط اوكي داكوغ تما ما راحش ندخلو في الوسط il n'y a pas de migration brutale de la population exactement معناتها حكمت 40 مليون يقعدوا 40 مليون ما كان لا واحد يزيد لا واحد ينقص pas de migration brutale de la population ok il n'y a pas de sélection naturelle les différents génotypes sont également viables et féconds واش معناتها alors après راح نشوفوا la sélection naturelle واش معناتها كامل لي زاليل عندهم نفس البورسونتاج باش يبانوا نفس داكور ما كاينش واحد افونتاجي على واحد ولا واحد ديزافونتاجي على واحد داكور كامل راح يكونوا فريمون ايغو داكور فيابل اي فيكون معناتها يتزوجوا كلش داكور نورمال اوكي il n'y a pas de mutation une nouvelle mutation au sein de cette population d'accord parce que là une mutation après نشوفوها récurrente ou non récurrente d'accord وكانت تكون récurrente بعدها تبان لك في لا ديسوندونس بصح من بعدك حيجي وقت وين تعاود تولي ستابل داكور مي يجي واحد الوقت مع الاول كاع كي تكون نوفيل داكور ايماجين بوبولاسيون تكون او كالم هكذايا بيان وكلش ابري يخرجك منلو واحد عنده اون ميوتاسيون كيما لا كوندروبلاسي داكوغ زعما واحد يكونوا كاع ما عندهمش لا كوندروبلاسي داكوغ اللي هي لو نانيزم اوكي يجيك هكذايا واحد تصرالو اون نيو ميوتاسيون داكوغ هي باسكو علاه لا كوندروبلاسي تقدر تصرا بون نيو ميوتاسيون ولا ب normal héréditaire d'accord elle est autosomique dominante ok voilà au sein de cette population d'accord très bien si ces conditions s'appliquent les fréquences sont stables قلنا شو نخلوها هكذا naturel نخلوها تمشي normal d'accord donc stabilité des fréquences géniques donc كي نحطو 40 مليون بنادم هما يعيشوا في لا ميم بوبولاسيون وديك لا بوبولاسيون بزاف كبيره وما صارتش اون ميغراسيون ما كاش دي زاليل كي فون تيتر افونتاجو باش ما يمرضش بأون مالادي ولا ابري ديجا حنشوفوا اون مالادي اللي راح يكون فيها هذاك لاليل داكوغ افونتاجو فايس داكوغ تسمى تكون عندك هذاك لاليل تكون افونتاجو على الاخرين على الباقي هذه هي شغل اون سيليكسيونيناك داكوغ عندك الاولويه داكوغ واحد عنده اولويه واحد ما عندوش اولويه داكوغ واحد حيكمل واحد ماهش يكمل في لوطخ جينيراسيون اوكي فهمتوني تري بيان داكوغ دونك هذه هي واش حبينا نقصدو بها تسمى كيما تكونش كاينه هاد العفايس تكون كاينه اون ستابيليتي دو فريكونس ما راحش تتبدل اوكي un cas par séquence, un cas par séquence, l'âme J, ok? Mais bien sûr, c'est de la statistique, c'est pas vraiment figé, d'accord? Alors, et stabilité de fréquence des génotypes, oui, aussi, de génération en génération, d'accord? La fréquence génique, معناتها شحال عندك هذاك l'allèle, ok? L'allèle. ماشي كيف داكوغ اليل معناتها شحال عندك من هذيك لا كوبي تاع باغ اكزومبل كولور دي زيو كولور مارون شحال عندك لا فريكونس تاعها تاع لاليل كي نهضروا على الجينوتيب داكوغ نهضروا على الجينوتيب معناتها لي دو داكوغ هيتيروزيغوت هوموزيغوت هاد العفايس داكوغ سي سا دونك عندنا لا ستابيليتي دي فريكونس La population est dite en équilibre. Ok. ما راحش تكون فيها مبدلة حاجة ولا vous comprenez bien. Donc dans le cas d'un locus occupé par deux allèles
A et petit a tel que la proportion de gènes A et P. Ok, هذه وشنو P. هذه c'est une fréquence allélique. Ok, et la proportion de gènes petit a et Q. D'accord, dans un locus معناتها dans un site à gène. هذاك لو سيت تاع الجين حيكون في هذاك لو سيت ان اليل. هذاك لاليل سوا حيكون لك غران تا سوا حيكون لك بيتيتا. ما على بالناش ما نهضروا على الجينوتيب. اوكي انا نهضروا على لي فريكونس اليليك في ان لوكوس. داكور لا proportion هي لا فريكونس proportion de gènes grand A et P. D'accord, grand A يقول لنا النورمال et petit a et Q. Q est en général utilisé pour désigner l'allèle récessif. D'accord, l'allèle récessif. Ou le P, l'allèle dominant. Très bien. La totalité des proportions est égale à 1, bien sûr. Alors, on peut faire le locus. D'accord, par exemple, la région 1, bande 3 du bras court, le chromosome 6, le gène, le caractère, d'accord, le gène, d'accord, la couleur des yeux, d'accord, c'est l'exemple le plus simple. Donc, le marron, d'accord, une proportion, la proportion de marron, d'accord, 50%, ou là 80%. Bleu, c'est 20%, qui dit 20% plus 80%. Ben, il y a 100%. Ok, c'est ça. Parce que les proportions, les proportions vont égales à 1, la somme. D'accord? Donc, P plus Q est égal à 1, donc 100%. Les fréquences des génotypes. Donc, les génotypes sont obtenus par le développement de la formule. P plus Q au carré. Ok, parce que là, فهمتوني واش راني نهضر؟ انتي قولوا مصباح تخط ما قالت لنا والو. دونك هاوليك لا يا سيدي نرسمو ان بغا. علاش نرسمو بزاف؟ دونك هذا هي الباترنال وهذا الماترنال. الوغ باش يخرج لك allèle dominant grand A زعما داكوغ في هاد لو لوكوس شحال لا بروبورسيون بي يخي ou allez je dis bien ou l'allèle petit a. وقلنا l'allèle petit a ندوه récessif. ok, ou c'est plus Q. Ça faut savoir que même هذا l'allèle maternel عنده les mêmes proportions ما على بالناش انا نديرو des hypothèses, d'accord, des théories. ok, في هاد اللوكوس عندك une probabilité ولا la proportion باش يبان لك le grand A هي CP ولا يبان لك l'autre petit A c'est Q. donc باش يبان وشنو هي دوكا génotype يخي d'accord, et le paternel et le maternel. D'accord? Donc, واش راح نديرو هنايا؟ راح نديرو P plus Q fois P plus Q. D'accord? يخي راني نهضر لونغاج تاع probabilité. ok, parce que كي نقولو O c'est plus, كي نقولو E c'est multiplié par. D'accord? donc le paternel et le maternel باش يدير لك ان génotype parce que le génotype c'est paternel plus le maternel. donc هتخرج لك هاد l'équation. ok, et هاد l'équation هي P plus Q le tout au carré. تفهمين يا خي هكذا يا خي مانيش نخلط عليكم. donc P plus Q le tout au carré. donc c'est P au carré plus 2PQ plus Q au carré. donc le P au carré وشنو؟ le P يخي باش تخرج le grand A P et P. هادي واش تقراوها؟ هادي تقراوها P
واش معناتها بي معناتها بي اي بي. داكوغ، معناتها الغران تا. هادي كيفاش حتقراوها؟ كو. دونك بوتيتا. وهادي سي كوا؟ سي de la proportion. داكوغ، متفاهمين يا خي؟ سي une proportion. داكوغ، c'est une fréquence باش يخرج لك اوموزيغوت. متفاهمين؟ الاخرى البي وحدها تاع باش يخرج لك لا ليل غران تا في اللوكوس تاع الباترنال او الماترنال. هنايا سي باش يخرج لك لو جينوتيب ا تسمى اوموزيغوت. مفهوم؟ وهذه هي تاع بوتيتا. دوكا هذه تاع 2 بي كيو سي كوا؟ 2 بي كيو سي باش يخرج لك هيتيروزيغوت غران تا بوتيتا. هكذا مفهوم؟ باسكو عندك بي فوا كيو، وهذه علاش 2 سي لوجيك. داكوغ، كي نبداو نديرو هذاك الجدول اوكي، واش راح يخرج لك في الجدول؟ حيخرج لك كي نديرو الجدول اوكي، نديرو غران تا بوتيتا يخرج لك ا هيخرج لك ا بوتيتا، هيخرج لك ا بوتيتا، هيخرج لك بوتيتا. مش هيخرج لك 50%. دونك دو فوا يخرج لك، 2 فوا هو يخرج. هادوما شغل نظريات هكذا. هنايا باش نحكمو باش نشوفو لي بروبورسيون. هادية سي لا لوا دو هاردي اي وينبرغ. داكوغ، هادية هما اللي داروها اوكي. تري بيان. Donc, la totalité, les fréquences des génotypes est obtenue par le développement de la formule P plus Q, le tout au carré. إحنا كنا درنا هادية هاد l'équation من قبل اللي تساوي 1. كي نربعو هدايا ونربعو الواحد يقعد لنا 1 أس 2. سي لوجيك. très bien. هتخرجك P au carré plus 2PQ plus Q au carré est égal à 1. Donc génotype. هذه قلناها la loi de Harvey-Weinberg permet de calculer la fréquence des allèles et des génotypes. هكذا شكون اللي حتحسب لك les allèles؟ هي P plus Q est égal à 1. وتاع les génotypes هي P au carré plus 2PQ plus Q au carré. Très bien. Dans les pathologies récessives autosomiques, les maladies sont des homozygotes. D'accord? Parce que récessif, لازم يكونوا لك les 2 allèles يكونوا pathologiques. L'allèle normal est grand A, l'allèle pathologique est petit a. On a donc 3 génotypes possibles au niveau des zygotes et 2 phénotypes. Ok? أنا نشوفوا فيهم. génotype هو داخلك les gènes تاوعك نتا واش كاين. هكذا grand A ولا grand A petit a ولا petit A. C'est logique. هكذا يا تكون homozygote sain يا تكون homozygote malade يا تكون hétérozygote sain parce que c'est une maladie récessive autosomique. هكذا معناتها في الفينوتيب واش راح يبان لك؟ حيبان لك les 2 premiers يبانوا لك normal, d'accord, l'hétérozygote et l'homozygote sain, ou le troisième حيبان لك malade. C'est logique. La fréquence du génotype petit a peut facilement se calculer si l'on étudie les naissances. Il faut compter les malades parmi les naissances. Leur nombre correspond à Q au carré. D'accord? نقدروا نحسبوا نعرفوا شحال كاين من malade. D'accord? كي نزاد. D'accord? Mais souvent on ne peut différencier les homozygotes sains des hétérozygotes parce que ماحش يبان لك. تكون هذيك لا باثولوجي داكوغ تكون asymptomatique ماحش تبان لك داكوغ qui sont porteurs de l'allèle pathologique. D'accord, ils portent l'allèle pathologique mais ما عندوش ما يبانش فيه. D'accord, il est pourtant essentiel de connaître la fréquence des hétérozygotes. Il est important de connaître la fréquence des hétérozygotes باش نشوفوا التطور تاعو. اسكو باسكو علاه
il faut savoir que des maladies autosomiques récessives à caractère dominant. هكذا à caractère dominant معناتها هذيك هي اللي تبان. هي اللي تبان. OK. Mais bon. تما لازم نعرفوا la fréquence à les hétérozygotes parce que كي نعرفوا la fréquence à les hétérozygotes on peut estimer à peu près شحال حيجوا لك تاني حيزيدوا l'homozygote ou la حينقصوا d'accord. Il faut connaître la fréquence des hétérozygotes. C'est l'intérêt de la loi de Hardy et Weinberg. OK? Très bien, très bien. Cas des maladies autosomiques récessives. Alors, dans ces cas, on ne peut distinguer les homozygotes sains des hétérozygotes grand A, petit a, qui ne sont pas malades. C'est-à-dire, d'accord, maladie autosomique récessive. Mais sont porteurs sains qui peuvent transmettre la maladie. C'est pour ça que comme la fréquence. Il faut savoir la fréquence de les hétérozygotes. Exemple, la phénylcétonurie, d'accord, qui est une maladie héréditaire de transmission autosomique récessive. Phénylcétonurie. معناتها ما كاش في les acides aminés, d'accord, ما كاش هذيك l'enzyme. OK. Alors, قلت لكم باللي تجي pas à cause de la déficience en enzyme phénylhydroxylase. OK. Parce que là, هذه phénylhydroxylase, elle va bien sûr hydroxyler phénylalanine باش تمد لك la tyrosine. D'accord. Parce que là, يكتر لك في le sang. Le phénylalanine et c'est pas bien. D'accord. هذه la phénylcétonurie. D'accord. Déjà urie هيكون تاني في les urines. D'accord. Exemple, la phénylcétonurie est une maladie héréditaire de transmission autosomique récessive. Oui. Alors, il y a la phénylcétonurie, déjà cétonurie. D'accord. Donc, c'est pour les urines. C'est pour le phénylalanine. D'accord. Le phénylalanine. Hadia est due à une déficience de l'enzyme phénylalanine hydroxylase. D'accord. Parce que là, le phénylalanine va s'accumuler le cerveau. D'accord. Et c'est pas bien. D'accord. C'est pas bien du tout. Parce que la production de la substance blanche. OK. ماشي مليحة. Bon, il y a أي maladie ماشي مليحة. Mais on va être comme je vous l'ai كاينة على اللي il est avantageux. Alors, la phénylcétonurie est une maladie héréditaire de transmission autosomique récessive qui touche un enfant sur 10 000. Qui touche un enfant sur 10 000. وش معناتها؟ معناتها هدايا malade. هذه وشنو la proportion génotypique. D'accord. Quand جبتو génotypique, je vous tire chapeau. Parce que c'est homozygote. D'accord. Parce que là, عندك petit à petit. Parce que قال لك بلي c'est une maladie autosomique récessive. معناتها باش بان لك مريض معناتها لازم يكونوا في les deux سميهم les chromosomes في les locus نصيبوا les deux allèles identiques. هكذا تسمى يكون homozygote. يا بيان تسمى انا سبنا الكي او كاري. كي سبنا الكي او كاري كيفاش حاسبوا الباقي؟ تقولوا لي بلي معادله من درجه نو تروحوا ديروا الجذر تاع كي او كاري. واش هيملك كي هي لا فريكونس اليليك. لا فريكونس اليليك تسمى بي بلس كيو est égal à 1. تخرجوا البي ما تخرجوا البي ديروا بي او كاري بلس كيو او كاري بلس 2 بي كيو est égal à 1. on va تخرجوا 2 بي كيو. 2 بي كيو شنو هي؟ c'est la fréquence des hétérozygotes. D'accord, tout simplement. Alors, même lorsqu'une maladie est rare, les hétérozygotes sont fréquents. D'accord. Aslan, les maladies de transmission autosomique récessive, qui نديرو هذيك A grand A petit A في هذاك الجدول تاع مقبل صبنا بلي 50% تاع les hétérozygotes. Même si la maladie est rare, la fréquence des hétérozygotes est fréquente. OK. Les hétérozygotes sont fréquents. J'ai la fréquence est fréquente. Bref.
Alors, cas du caractère autosomique dominant pathologique. Pathologique. Dans les pathologies autosomiques dominantes, les hétérozygotes sont des malades. On peut donc les distinguer des individus sains. Dans la population, 3 génotypes possibles au niveau des zygotes et 2 phénotypes. D'accord? Sujet normal, sujet malade, sujet très malade. Allez, je parle de très malade parce que je te fais les maladies autosomiques dominantes. ما راحش تصيبوا عبالك هذيك تاع الأوموزيغوت زعما مضايا واش نديرو 25% 50% الحياة حلوة بصح لا شغل هذوك الأوموزيغوت يموتوا تسمى ما راحش نقدروا نحسبوهم مع المالاد اوكي باسكو لا مالادي حتكون تري سيفير داكور كي تكون تري سيفير معناتها نسخرون با شغل فيفون داكور et qui ما يكونوش vivants واش معناتها ils ne seront pas féconds معناتها ما راحش ils vont pas se reproduire هكذا ما راحش يزيد لك واحد اخر هو يكون اوموزيغوت وعنده مالادي اوتوزوميك دومينونت ما راحش يزيد لك واحد اوكي هنايا ديجا تدخل شويه في لا سيليكسيون داكور باسكو ما راحش يكون fécond il n'y a pas d'égalité تاع la viabilité et la fécondité. Ok. C'est mahadaya, le génotype. Il est vraiment très faible. Ou là, inexistant. Déjà que inexistant ou très faible, car ces sujets ne sont généralement pas viables. Mais ils plus ou moins 0. D'accord? Donc, les رح كي تحكموا جماعة وتصيبوا وتصيبوهم malades, عرفوا بلي le cas le plus fréquent يكونوا des hétérozygotes. La fréquence du génotype malade peut facilement se calculer en comptant les malades parmi les naissances. Les malades sont donc presque tous hétérozygotes. Donc, ont un seul allèle muté. Donc, la fréquence du gène pathologique Q est égale à la moitié de la proportion des hétérozygotes. Q est égal à 1/2 H. Ok? T'as les hétérozygotes. Pas besoin d'appliquer l'équation تاع فهمتوها هادي ولا ما فهمتوهاش واش قال لك هنايا قال لك باللي لا فريكونس تاع لو جين باثولوجيك باسكو على بالنا حنايا بلي في لي زيتيروزيكوت واش حنصيبوهم هكذا داكور باغ اكزومبل هدايا كونتا اي هدايا بوتيتا داكور hétérozygote في maladie autosomique dominante هنصيبو هدايا واش يكون هذا malade داكور كي نحسبوا لي malade كاع حيكونوا هكذا داكور كاع حيكونوا هكذا كيفاش نرسم لكم دونك كاع حيكونوا هكذا دوكا تقدروا تقولوا لي شحال هي نعاود attendez alors هنايا هادوما كاع سو سون دي مالاد داكور نحكوا واش حسبنا 1 2 3 4 4 مالاد داكور تسمى مي بصح لا ليل شحال كاين هنايا من الال كاين زوج شحال كاين الال كاين زوج شحال كاين الال داكور لا بروبورسيون تاع هاد الالل ماشي تيغال على مواتي تاع الجينوتيب ياك لا مواتي ياك نص هاد الجينوتيب نص تاع الهيتيروزيغوت هو هاد الالل داكور دونك نصو هدايا اللي رانا نحوسو عليه دونك هدايا واش يشكل لك 1/2 من الجينوتيب تاع الاش داكور تما با لا بين دو كالكولي نحسبو لا بروبورسيون تاع شحال عندك من اش من الجينوتيب داكور لو جينوتيب هذاك نقسموه على زوج حيمد لك لا بروبورسيون اليليك داكور باسكو نص تاع جينوتيب هو اللي راح يكون لك l'allèle muté. D'accord, vous avez compris. Pas besoin d'appliquer l'équation de Hardy-Weinberg. Très bien. Cas des maladies liées au chromosome X. La situation est plus simple. Les hommes ne possèdent donc
qu'un seul chromosome X. La fréquence de l'allèle morbide est égale à la proportion de garçons qui sont atteints. Bien sûr. عندك هنايا non. Donc على بالنا بلي الأم عنده واحد X واحد Y. باسكو Y أصلا جاي صغير. دونك هو وكان تكون عنده تاع لا مامون داكوغ ولا تاع لو بابا ميوتي ديجا بون عندك نشوفوا لي غارسون كي سون اتان باسكو علاه لا مامون وكان تكون بورتوز داكوغ عندها اكس نورمال و اكس ماشي نورمال داكوغ هي وراجلها حيكون عنده اكس اي نورمال هي كي راح ترانسميتيه كيفاش حيبان لنا على بالنا بلي هاديه قالك ريسيسيف ماشي قالك ريسيسيف مي لا بلوبار دي كا لي مالادي ليي او كروموسوم اكس يكونوا ريسيسيف سي بير كو رار وين سيبوها دومينونت داكوغ دونك ماش تبان لنا عند لي في باسكو لي في فون être conductrices داكوغ مي عند الطفل بويسك عنده اكس واحد داكوغ حيبان عنده هذيك لا مالادي داكوغ باسكو عند لا فام هتصرا اون inactivation. C'est vrai que cette inactivation n'est pas complètement on va pas l'ioniser complet. D'accord, complètement avec le X. D'accord. Et l'ionisation ou l'inactivation se fait au hasard. D'accord, vous m'avez compris. C'est ma هي تقدر هاد لفتة تاع الإكس n'est pas كيفاش يقولوا عفسة خلاص منها وقطع. D'accord. Non, لا كاين des exceptions وين même la femme qui تكون conductrice تقدر par exemple le foie elle va ioniser هذاك المليح وتخرج لك اللي ماشي مليح. D'accord. Une autre femme لا حيكون الفوا تاعها سان بصح لو كور تاعها تخرج فيه الاكس اللي ماشي مليح. D'accord, اللي ما فيهاش les gènes. D'accord. OK. Muté. etc. عنده هدايا les maladies liées aux X عندهم une expressivité vraiment très variable chez les femmes. Et chez l'homme وكان يكون X muté خلاص حتبان فيه. C'est pour ça نحكموا les hommes نحكموا زعما نقولوا كاع les hommes تاع la population زعما نقولوا 10 millions. D'accord. نشوفوا شحال كاين مالاد كي هذاك المالاد هي لا بروبورسيون تاع الالل باسكو علاش قلت لكم لا بروبورسيون تاع الل باسكو هو عنده الل واحد تاع اكس عنده اكس واحد تسمى واش حيبان هاد الاكس لا فريكونس تاع الاكس واحد لا فريكونس اليليك ماشي لا فريكونس جينيتيك اوكي ولا جينوتيبيك انا نحوسو على لا فريكونس دو لالل موربيد هكذا تسمى عندك سان وعندك لالا تسمى شحال راح نصيبو من مالاد زعما نقولوا 50 sur 2000 garçons يكونوا مالاد هادي سي كوا هادي ماشي الكي او كاري هادي الكو اوكي الكو باسكو عنده الل واحد. J'espère que vous avez compris. D'accord. Très bien. Les mutations. Les mutations font sortir du cadre de la loi de Hardy-Weinberg. Parce que mutation, on a بلي كانت population au calme خرجت فيها هذيك la mutation. Il s'agit de la transformation d'un allèle normal à un allèle pathologique. كان normal كان bien كان هايل. Après ولا لك pathologique. Si la mutation est unique ou très rare, très peu de mutants, la probabilité qu'elle disparaisse est très grande du fait des fluctuations d'échantillonnage. D'accord. Maintenant, وكان تكون بزاف غار même تقتل par exemple. هذاك اللي عند صارت له لا نيو mutation خلاص elle va disparaître. OK. Vous m'avez compris. Alors, fluctuation d'échantillonnage معناتها la variabilité. Il n'y a pas de fixité. D'accord. راح تتبدل l'échantillonnage تاعك. OK. تسمى كاع تتبدل هادية elle est vraiment
elle va disparaître. D'accord? Elle n'est pas récurrente. Ok? Il s'agit souvent d'une mutation non récurrente. Ok? Si la mutation est récurrente, alors, on parle de pression de mutation. Alors, de ce fait, certains sujets vont présenter la mutation qui vient d'apparaître. D'accord? Ce qui entraîne une augmentation des allèles pathologiques. L'allèle A1 tend à diminuer au profit de l'allèle A2. Alors, déjà, récurrente, récurrente, elle va réapparaître. Ok? Qui قلنا على الأولى قلنا بلي elle va disparaître. D'accord? Mais elle est vraiment très peu. Il y a très peu de mutations. Oui, la probabilité qu'elle revient, elle est vraiment خلاص شغل معدومة. Ok? مي كي تكون récurrente ما تعاود تبان لك ايماجي زعما نقولوا عندك جو سي با انا عندك صندوق تاع تشينا هكذا صندوق تاع تشينا حطينا فيه تشينا وحده فاسده باغ اكزومبل هذيك تشينا فاسده حتطلق على وحده اخرى حتولي وحده اخرى فاسده تسمى هذيك فاسده هي كانت مليحه هذيك مليحه واش صالها نقصت بدات تنقص زعما نقولوا كانت عندك 32 حبه نورمال وانت زدت حبه حط من هذوك 32 وحده بدات تتعفن اي بدات وحده تسمى وحده ولات ماشي مليحه 31 مناح ومن بعد هذيك الوحده اللي ماشي مليحه زادت عطات لك على لا ديسوندونس تاعها تما الاخرين زعما نقولوا زيدوا وهي زيدت ثانيت مي خلينا في هذاك المثال باسكو علاه زعما نقولوا كاع زيدوا واحد تما حتقعد لك هي وشنو زادت لك في لا ديسوندونس تما زعما نقولوا كانت 31 مناح وواحد ماشي مناح يقولوا لك 5 ماشي مناح والباقي ملاح. داكوغ vous m'avez compris تما لا كيفاش يقولوا l'allèle A1 tend à diminuer au profit de l'allèle 2 A2 باسكو راح يزيد يبان لك هذاك l'allèle اللي ماشي مناح. اوكي حيقعد يبان لك دونك cet allèle muté est stable et se transmet à la génération suivante sans changement. ok maintenant راح il va يزيد لك كيفاش يقولوا في sa descendance donc حيكون stable. اوكي معناتها dans cette génération شحال تقاسوا لك خمسة من 2000 هذوك الخمسة qui vont se reproduire وكدايا ومن هيك تانيت في la génération اللي موراها هاي تقاسوا لك 5 sur 2000 تانيت une autre génération parce que خمو هكذا تعاود هذيك la mutation parce que elle est transmissible, elle est récurrente, elle va réapparaître. D'accord? Par contre, qui تكون une mutation très rare ou là, ما راحش تعاود تولي. D'accord? Et les deux vont tendre vers la stabilité. D'accord? مع الأول كاع في زوج حيديروا لك une pression. Mais après, au fil du temps حنعرفوا كيفاش نحسبوها حنعرفوا كيفاش حتكون حنزيدوها في لي مالادي حنزيدوا هذاك l'allèle. D'accord? هذا مكان. D'accord? Mais il n'y aura pas de changement. D'accord? Les générations pour maintenir l'équilibre, il y a autre mécanisme, la sélection. La sélection naturelle. Une sélection naturelle existe contre les maladies génétiques. Bien sûr. Alors, elle correspond au fait que tous les génotypes ne sont pas également viables et féconds, et donc ne participent pas à la génération suivante. De ce fait, certains sujets ne vont pas se reproduire, ce qui entraîne une perte d'allèle pathologique et donc une diminution de Q. Alors, واش حبينا نقصدو بهاد العفسه داكوغ قبل ما نروحو لي زيكزامبل حبينا نقصدو بلي في لا سيليكسيون ناتوريل حنخيرو allèle au profit de l'autre. D'accord? ما حش تكون عندهم نفس لا بريوريتي. اوكي ما باغ اكزومبل واحد حنديرو له اولويه على الاخر واحد il va se reproduire واحد نو واحد يكون في لا جينيراسيون الاخرى ما نخلوهش معاه
نعزلوه ماش نخلو الطبيعه تمشي كيما هي اوكي هذه هي اون سيليكسيون ناتوريل اون فا سيليكسيوني واحد على حسب الاخر داكوغ واحد حيكون افونتاجو على الاخر ما راحش تكون عندهم نفس النسبه تاع باغ اكزومبل كي واحد يمرض ما راحش تكون عندهم نسبه النجاة لا ميم ولا نسبه الموت لا ميم داكوغ كاين اللي راح يتاثروا بزاف كاين اللي لا داكوغ هذه هي شغل ما راحش تكون كاينه ايغاليتي ما بين هادوك لي زالال داكوغ راح نخيروا واحد والاخر لا هي لا ناتور داكوغ دونك واحد حتكون عنده اولويه والاخر لا واحد حنصيبوه في لا جينيراسيون من بعد ما نصيبوهش في لوطر جينيراسيون دوكا نديرو ليكزامبل تاع لانيمي falciforme c'est la drépanocytose c'est فوق قدام المنجالي d'accord qui est causé par des mutations des chaînes bêta تاع l'hémoglobine d'accord parce que على بالنا بلي كاينه البيتا globine كاين الفا globine d'accord تسمى هنايا راح causé par des mutations du gène des bêta de l'hémoglobine هكذايا دوكا هاديه dans les zones impaludées, d'accord, qui sont atteintes du paludisme, d'accord. C'est l'endémie palustre, ok. L'homozygote pour la maladie. Homozygote pour la maladie, t'as la drépanocytose, d'accord. اللي تكون عنده drépanocytose. Espérance de vie réduite. Réduction de Q2, d'accord. واش معناتها؟ معناتها l'homozygote pour la maladie, تكون عنده l'espérance de vie réduite. Bien sûr. Donc, drépanocytose. D'accord. هاي يموت. اوكي. اوكي. معناتها هادوما اللي راح يكونوا مرض. اسكو حتكون عندهم نفس نسبة النجاح مع واحد لا ما حيموتوا. اوكي. تسمى لا ريدكسيون تاع الكيو 2. معناتها هادوك لي زوموزيغوت ما راحش يعيشوا لك بزاف هي اون رياليتي لي زوموزيغوت صح كانوا ما يعيشوش كانوا 13 حتى 12 ans d'accord en Belgique ils vont mourir d'accord على جال the shape of the red cells ok parce que حيكونوا falciformes qui يكونوا falciformes ils vont boucher les vaisseaux sanguins d'accord كي يبوشيوهم ما راحش ينتقل الدم et après على بالكم حيكون عندهم دي دولور انتونس داكوغ تقيسوهم هكذا شغل بستيلو ندوزو عليهم خلاص بزاف يتوجعوا اي يموتوا بكري مي في لا ميديسين مودرن داروا دي ميديكامون وين يقدروا يلحقوا يعيشوا حتى 40 ans 50 داكوغ مي بون نعاود نقول ليكزامبل تاعنا homozygote sain susceptible au paludisme. Alors faut savoir que هذه تاع الhomozygote de la maladie d'espérance de vie réduite et ما يكونش كاع عنده البالوديزم ما يتقاش به باسكو علاه البالوديزم داكوغ كي كوزي با ان بارازيت اوكي هذاك البارازيت يسحق الاكسجين باش يعيش et comme ce sont des globules rouges qui sont falciformes ما راحش ينقلوا لك الاكسجين اوكي حيكونوا فريمون شغل مقعرين منجليين اوكي ما راحش ينقلوه لك بيان والهيموغلوبين حيكون اس اوكي ما ينقلكش اي دوكو هنايا ما راح يكون الموقع تاع العيش تاعهم تاع هذوك لي بارازيت ما راحش يقدروا يعيشوا فيه تما تماتيك ما راحش يعيش داكور مي هو اصلا الهوموزيغوت l'espérance de vie تاعو elle est réduite mais l'homozygote sain il est susceptible au paludisme parce que حيشكل لك un milieu de vie vraiment هايل pour le paludisme حيجي باسكو علاه البالوديزم سي كوا c'est une érythropathie d'accord érythropathie qui كيفاش يقولوا attendez voilà érythrocytopathie d'accord fébrile hémolyse d'accord معناتها fébrile c'est quoi معناتها elle va causer une fièvre parce que اصلا مع الاول كاع كي يجي البالوديزم
ما راحش ينتشر لك بيان حتى وين تزيد الحراره تاع الجسم. كي تزيد الحراره تاع الجسم هو يزيد يبان داكوغ، حيدير لك دي رياكسيون انفلاماتوار كرونيك. اوكي البالوديزم دونك حتكون فيفر كبيره ايتترا دونك حيزيد ينتشر مع الاكسجين ايتترا باسكو سي اون érythrocytopathie و elle va causer les hématolyses, d'accord. Maintenant, ils vont gonfler, on va dire qu'ils يموتوا, d'accord, parce que là, ils vont exprimer des molécules d'adhésion, ils se collent في l'endothélium, ils يسميهم les globules blancs, d'accord, les leucocytes, وراح يعتبروه جسم غريب وراح يقتلوهم, d'accord. Donc هو ماحش تكون عنده الدم بزاف, etc., d'accord. Et puis, c'est une maladie dangereuse. Ok, les homozygotes, ça, sont susceptibles au paludisme. Par contre, les hétérozygotes sont résistants à la malaria. Augmentation de PQ est égale à augmentation de Q. Maintien de la proportion de Q. On a la réduction. Je te fais dire homozygote pour la maladie, espérance de vie réduite. On a la réduction de Q2. Q au carré. Q au carré, c'est le génotype. Par contre, les hétérozygotes, on va augmenter la proportion de l'allèle, d'accord, la proportion allélique. Parce que, chef, après des recherches, bzaf, d'accord, les années 1900, d'accord, بداو يطوروا etc. شافوا باللي لي عندهم hétérozygote تكون عندهم une résistance, d'accord, la malaria. OK, parce que هادوك les allèles, donc على حسب واش قريت, d'accord, si vous avez des informations, n'hésitez pas de les mettre en commentaire, d'accord. Sinon, parce que قال لك باللي les hétérozygotes يديروا لك bien sûr les deux types, d'accord, تاع les globules rouges وحيديروا لك l'oxygénase, etc. Donc, j'ai pas vraiment pu comprendre qui fait Shtawin Tehmiha, mais il résiste, d'accord, parce que 90% les hétérozygotes, impossible de tracer le paludisme. Mais ils tracent bien. بالك على الجل تانيت les molécules d'adhésion, بالك parce que les globules blancs ما حش يقتلوهم ولا حيقتلوا directement المرض والآخرين ما يخلوهم, d'accord. Donc voilà, mais c'est l'important qu'il faut retenir, d'accord. La drépanocytose confère un avantage donc sur la survie dans les zones d'endémie palustre, d'accord. Donc drépanocytose, l'allèle va être avantageux, d'accord. ما كاش égalité ما بين واحد عنده drépanocytose واحد il est sain, d'accord, واحد عنده les deux, ما كاش égalité في l'atteinte تاع البالوديزم. دونك هاد المالادي تهضر لك على لا فريكونس تاع اون اوتر مالادي, داكوغ, وهذيك لا مالادي الاخرى زادت لك من لا بروبورسيون تاع هاد لا مالادي. سي بور سا قلنا باللي اسميهم les génotypes ne sont pas également viables et féconds, ne participent pas à la génération suivante. كيما les homozygotes عندهم espérance de vie réduite, تسمى on va réduire تانيت le Q au carré, ماشي يزيد يبان لك في la génération الاخرى, d'accord, etc., etc. Vous avez compris. J'espère que c'était clair. Dérive génétique. Dérive génétique. Dans les grandes populations, les variations liées au hasard, bon, de la planche, mais je vais d'accord. Donc, dans les populations, les grandes populations, les variations liées au hasard du nombre d'enfants produits par les individus de génotypes différents n'ont pas d'effet significatif sur la fréquence de gènes. Cependant, dans les petites populations, ces variations peuvent avoir un effet considérable. Si un gène particulier n'est retrouvé que chez un petit nombre d'individus qui n'ont pas d'enfants ou que par chance, au hasard, leur enfant n'hérite pas de ce gène, le gène en question va complètement disparaître de la population. Sa fréquence est égale à 0 et son allèle va devenir fixe. D'accord? La fréquence est égale à 1.
Ce phénomène est appelé effet fondateur. Ce phénomène explique la fréquence élevée de certaines maladies très rares dans des petites populations. La part de la dérive génétique aléatoire dépend de la taille de la population. Elle est plus grande dans les petites populations où les variations dans la fréquence des gènes peuvent être considérables d'une génération à l'autre. Alors, comme je fais à la planche, sinon je vais expliquer. Très bien, alors regardez bien. La dérive génétique. Déjà, la première des choses اللي لازم نعرفها في la dérive génétique هي تكون au hasard. مش كيما la sélection. Sélection معناتها شغل on va sélectionner عفسة عندها avantage على وحدة أخرى. معناتها الآخرين كيفاش نقولوا الأولوية ما راهيش كيف ما بيناتهم. D'accord. هذه هي une sélection. بصح la dérive génétique c'est pas du tout ça. عندك une population. حي عندك une population هكذا مثلا عندك allèle noir d'accord نحكموا 4 allèle noir 4 allèle bleu اي ماشي زعما واحد افونتاجو على وقت اخر نو وماشي واحد ميتي والو عندك 4 allèle rouge ما انت شحال عندك لو تو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 داكوغ يخ عليا 4 فوا 3 بون بريف الوغ عندك 12 راح تجبد شغل يسحب 5 كريات عشوائيا داكوغ عشوائيا نقدروا نسحبوا نيمبورت زعما نقولوا رانا سحبنا وحده روج وحده زوج بلو ونقول لك 2 روج و 2 بلو ووحده نوار هادوما سي لا بوبولاسيون اللي خيرناها حنا دوكا اكطوالمون كل وحده فيهم حدير لك بيان سور لا ديسوندونس تاعها اوكي باغ اكزومبل نقولوا الروج حيدير لك 3 دونك حيخرج لك 3 روج هاد الروج حيدير لك 1 داكوغ ابيها قلنا peut avoir ou pas d'enfant باغ اكزومبل يا سيدي هاد الاحمر ما يديش 0 ما متزوجش داكوغ باسكو علاه ميم لو مارياج se fait au hasard la pomixie داكوغ ولا تشفاو دونك هاد البلو حيكونوا عنده 1 هاد البلو حيكونوا عنده 2 وهاد النوار حيكونوا عنده 1 ولا 2 par exemple دونك هنايا في l'autre population واش حيكون عندك 2 noirs ديجا يبدا تبدل لا composition d'accord حيكونوا عندك 3 bleus et 3 rouges نزيدو نحكمو من هاد لا population numéro 2 ou la génération plutôt d'accord parce que هاديا c'est une autre génération d'accord donc نحكمو من هاد لا génération نزيدو نحكمو 5 individus au hasard هاد المرة طاح لنا 3 bleus وطاحوا لنا 2 noirs تقدر تصرا هاد العرسه ولا ما تقدرش تصرا تقدر بيان سور باسكو قلت لكم او هازار وماشي معناتها الاحمر ديزافونتاجو ولا داكوغ ديجا لا بروف دار لك 3 زونفون انا حكمناهم دونك هاد البلو حيدير لك زعما نقولوا 2 بلو هذا حيدير لك 1 هذا حيدير لك 1 هاد النوار حيدير لك 2 هذا حيدير لك 1 باغ هادية حتشكل لك لا 3e population ولا لا 3e génération alors في لا 3e génération عندك 4 bleus و 3 noirs donc في هاد لا population وين راهو الروج ما كاش il a disparu d'accord هنايا حيكون عندك غير 3 noirs حيكون عندك 2 bleus d'accord واش معناتها هنايا معناتها لو روج a disparu وهادية راهي au hasard de façon au hasard donc هنايا on va كيفاش يقولوا évaluer l'évolution تاع les gènes
de façon au hasard. حكمنا des populations وين حينا هادوك de manière ماشي كيف يقولوا in purpose, ok. تسمى donc comme si on a une composition allélique impossible à prévoir, d'accord, parce que je fais l'évolution au hasard. حكمنا au hasard. كنا قادرين par exemple حنايا ما نحكموش زوج حمارة زوج زرقاء وواحد كحل. كنا قادرين نحكمو 4 noirs et واحد روج. après وين راهو البلو ما يزيدش يبان, d'accord. تسمى هاد لي زاليل ne portent ni un avantage ni un désavantage لهاديك la population. non non, انا نشوفو برك l'évolution تاعهم شغل la composition allélique qui est impossible à prévoir, d'accord. حكمناهم بدينا نسيو ok, d'accord. Voilà, et voilà, ce phénomène est appelé effet fondateur. Alors, il faut savoir que la composition qui est impossible à prévoir, ou la variation, اللي سبناها مقبل, قد ما تكون l'effectif صغير اللي ديناه, قد ما تكون هذيك la variation تبان لك تمتم, d'accord. par exemple, je vous donne نعاودو نرجعو لهنايا. باسكو باغ اكزومبل وكان حكمناه في هاديه في ديبي كاع, داكوغ, والديبي كامل هنايا ما حكمناش 5, حكمنا 3. وكان حكمنا 3 كنا قادرين ندو ديريكتومون 3 كحوله. كيفاش تسمى ديريكتومون يبانت لك اون غروند فارياسيون, داكوغ. راح لك البلو راح لك الروج, داكوغ. باغ كونطخ قد ما نحكمو بزاف قد ما لا فارياسيون اي بو, داكوغ. وكان حكمنا 1 2 3 قلنا كاين 12 حكمنا 10 لا فارياسيون ما تجي تبان لك ماشي في لا 3 جينيراسيون, 4 تقدر 5 6 اوكي. باغ كونطخ كي حكمنا حنايا 5 ديجا يبانت لك في لا 3 جينيراسيون, وكان نحكمو 2 حتبان لك بالك في لا 2 جينيراسيون, داكوغ. تسمى قد ما يكون لو نومبر petit, l'effectif petit, قد ما هذيك la variation حتبان لك تمتم, اوكي. هذا هو l'effet fondateur. c'est pour ça اللي قال لك la part هذه elle est vraiment importante, d'accord. قال لك la part de la dérive génétique aléatoire dépend de la taille de la population. Elle est plus grande dans les petites populations, où les variations dans la fréquence des gènes peuvent être considérables d'une génération à une autre, d'accord. هذه واش حب يقصد, قال لك بلي elle dépend de la taille. هاد les variations, d'accord, la dérive génétique aléatoire, d'accord, les variations اللي بانوا لك elles sont plus grandes quand les populations يكونوا petites, d'accord. et c'est logique. Fermez la consanguinité. 2 personnes sont dites apparentées lorsqu'ils ont au moins un ancêtre commun véritable. D'accord. C'est simple, d'accord. Les individus nés d'une union entre apparentés sont qualifiés de consanguins. D'accord. Par extension, on parle d'une union consanguine. D'accord. Le coefficient de consanguinité F est la probabilité chez un individu en un locus autosomique donné que les 2 allèles soient identiques et proviennent d'un allèle que possédait un ancêtre commun à son père et à sa mère. D'accord. On va la voir. Mais bon. Alors l'individu X a une probabilité de 1 demi fois 1 demi fois 1 demi 1 sur 8 d'avoir reçu le locus de l'allèle A1 au locus paternel. C'est logique. Une probabilité... Alors, واش حب يقول هذيك التكتوكه تاع مقبل؟ قال لك زعما هاوليك بير هايلك لا مير, داكوغ. تزوجوا جابوا داري, اصبر. Voilà. Alors, عندنا هدايا الجد الأكبر,
وهذه الجدة الكبرى. داكوغ. دونك نبداو مع الاول بالجد. داكوغ. الجد شحال حيقدر يمد الهاديه ولا الهادي من هاد لاليل الفيولي. داكوغ. سي 50%. تما 1 sur 2. 1 sur 2. هذا شحال حيقدر يمد لهذا 1 sur 2. وهذا شحال حيقدر يمد لهذا 1 sur 2. تفهمين عليها هادية؟ اوكي. 1 sur 2. 1 sur 2. دونك عندك 1 sur 2 أس 3 باش تلحق لهذا. داكوغ. تما 1/8 عنده 1/8 باش يدي هاد لاليل من هاد لو بير. هاد لونسيتر كومون. دوكا تانيت شحال عنده باش ايماجين شحال عنده باش يدي تانيت لاليل من هاد الجهه. داكوغ. من جهه يماه. دونك مع الاول كنا نحوسو من جهه باباه شحال يقدر يدي 1/8. من جهه يماه تانيت حيدي 1/8. داكوغ. تما 1/8 1/8 تانيت من يماه تقدر تجه شحال النسبه باش تجه من يماه وباباه. تما يماه تكون عندها هذا وبابا يكون عنده هكا. يا خاليا كيفاش نكتب سونسيال. هنايا عندك واحد راكم تشوفوا هنايا راني درت لكم هدايا واحد هنايا عنده هكا وهنايا هذا وهكا زعما هي باش تمدلو هدايا بون وهذا. داكوغ. تسمى 1/8 فوا 1/8. داكوغ. و الام والاب يمدولو لاليل الفيولي هكذا حتكون شحال 1/64. اوكي. مفهومه هاديه؟ الوغ نعاود لكم باسكو مقبل كنكتب كنسي نستعمل بزاف الالوان دوكا. الوغ حنايا شحال عندنا من الال اون تو عند لي بارون. هادوما ماشي لي بارون هاد الكبار كامل. هادوما تاع لا بروميير جينيراسيون. هادوك ما كانوش زعما ولاد خال ولا ولاد عم. داكوغ. زوج تعرفوا تزوجوا وخلاص. هذه هي. داكوغ. دونك شحال عندنا اون تو من لي زاليل؟ عندنا 4 الال. شفاو عليها منيح هاد لا نوسيون تاع 4 الال. اوكي. زيد تستعمل الكولور اخرى باش تبان. الوغ ما هادي هادي خلاص. الوغ نبداو بالاحمر. داكوغ. كولور روج. نبداو تسمى من هدايا هاد لونسيتر. داكوغ. هذا الاول. اوكي. شحال من النسبه انه ينقل لهدايا من لاليل تاعو؟ سي 1/2. سي 50%. داكوغ. انه ينقلو. تبعوني منيح واش راني نهضر باسكو كل واحد من لي بارون حينقل واحد. تسمى شنو هي النسبه انه ينقل الاحمر وماشي زرق؟ هي 1/2. داكوغ. دوكا هادي او نقلها زعما هذاك 1/2 شحال النسبه انها تنقل لوليدها ولا لبنتها هذاك 1/2؟ سي 1/2. داكوغ. وهادي باش تنقل هذا سي 1/2 اوسي. دوك من الجهه الماتيرنال تاع هذايا زعما نقولوا نستعمل كولور اخرى. هذا نقولوا عليه اكس. داكوغ. انديفيدو اكس. دونك شحال عنده من الماتيرنال؟ داكوغ. انه تنقلو هذاك الاحمر سي 1/2 فوا 1/2 فوا 1/2. دونك 1/2 puissance 3 سي 1/8. دوك نروحو من جهه هادي. داكوغ. من جهه دوزيام كيف منايا سي 1/2 منا سي 1/2 سي 1/2. داكوغ. الوغ وهدايا دوكا رانا نهضروا الكوتي باترنال دوكا تاع هذا. ياكم تشوفوا هذا هي الباترنال وهذا الماتيرنال. داكوغ. دوكا معلوش فين الماتيرنال شحال تقدر تنقلو من هذاك الاحمر والباترنال شحال يقدر. دونك سي 1/2. الوغ كيف ماشي غير الاحمر ميم البلو باسكو يخيف سبرماتوزوي تاع الاب حيكون عندك يا اما الاحمر يا اما حتكون عنده البلو. داكوغ. وهادو ما سو كي فون فيكوندي لوفوسيت تاع هاديه. داكوغ. لي يكون فيه يا اما نوار يا اما يكون فيه
الفيولي. داكوغ. دونك حنبداو مع الاول بهاد لاليل. داكوغ، تفكروا مليح واش راني نهضر. داكوغ، انا نهضر على اليل واحد. دونك وشنو هي النسبه تاع هذا؟ الوغ مع الاول قلنا ان دومي سي ان ويتيام. دونك فوالا. دونك وشنو هي النسبه تاع هذا؟ حتنقلو الاب حينقلو لاليل روج تاع لونسيتر الاول كاع، اي لا مامون تنقلو تانيت. اي معناتها ملتيبليكاسيون، تسمى 1/8 في 1/8 واللي تساوي 1/64. تسمى عنده شحال لا بروبابيليتي باش يكون اوموزيغوت لهذاك سميهولي لا كولور روج؟ هي 1/66. فهمنا؟ مفهوم؟ J'espère que c'est clair. دوكا دونك سي 1/64 باش يكون اوموزيغوت، باش يكون عنده لي دو زاليل روج هنايا في ان كروموزوم. ان كروموزوم، الكروموزوم تاعو واحد فيهم حيكونوا دو روج هكذايا باش يكونوا لي دو روج. لا وي فوالا. قصدي واحد لي دو بير كروموزوم اومولوج. داكوغ، حيكونوا لي دو روج. داكوغ، باسكو نقلو الاب تاني تاو نقلو، باسكو الاب يكون عنده زعما هذايا روج ويكون عنده وحد اخر. الام زعما تكون عندها هدايا. لا امبوسيبل تخرج لا هدايا. ما كاش كولور اخرى. خلاص ندير صفر هادي وتكون عندها لا كولور تاع روج. نقلولو في زوج ولا لك اوموزيغوت. باش يكون اوموزيغوت سي 1/64. داكوغ. مي دوكا وشنو هي لا بروبابيليتي داتر اوموزيغوت تاع واحد من هادوك لي 4 اليل؟ تسمى تاع لو بروميير اليل او لو دوزيام اليل حيعيط، او التروازيام اليل او الكاتريام اليل. او دونك 1/64 تاع لاليل روج زائد 1/64 باش يكون اوموزيغوت لاليل بلو، زائد 1/64 تاع لاليل فيولي، زائد 1/64 لاليل نوار. دونك en tout 64 c'est 4/64 est égal à 1/16. Le 1/16 هو le coefficient de consanguinité. Alors هذه c'est la première méthode de le calculer. كاين une autre méthode de le calculer تحب نقولها لكم et elle est aussi simple, elle est vraiment simple على هاد التكتوكه كامل. D'accord, c'est 1/2 à la puissance n. et حنايا في الكور تاني درناها مي درناها plus spécifique وهذيك اللي درناها في الكور لي plus juste. D'accord, mais bon alors هذيك هي c'est 1/2 puissance n. D'accord, باش يخرج لك اوموزيغوت تاع 1 des allèles parentaux. كيفاش حنديرو مع الاول هكذا. داكوغ، تاع الاول دونك 1 2 3 4 تاع مع الاول نبداو بلونسيتر الكبير الجد واحد. دونك حنحسبو هنايا 1 2 بون 1 2 3 4 لا هو ما نحسبوهش. 1 2 3 4 5. دونك كاين 5 ديالهم اون كومون. داكوغ، هادوك الخمسه من هادوك الخمسه وخرج لك هو. داكوغ، باسكو نديرو دائره نروحو هكا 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 هكا. هادوما ما نحسبوهمش باسكو هادوما ما عندهمش معنى، ما راهمش حاملين لي زاليل تاع هذاك الجد. داكوغ، ما راهمش حاملين لهذاك العليل تاع الجد. دونك عندك 5. دونك 1/2 أس 5 شحال حتخرجك؟ 1/2 أس 5 1/32. نزيدو نحكمو لوطر تاع لا مامون باسكو ميم المامون ايت ان انسيتر كومون. هذه هي. الوغ كي نقولو ابارونتي معناتها عندهم او موان ان سول، بصح كي نهضروا على اونيون كونسونغين معناتها لي دو. دقيقه. دونك 1 2 3. داكوغ، هادية تاع الام تاع الجدة. داكوغ، دونك عندك 1 2 3
اي هدايا هو الاخر 4 5. دونك من تاع الجده تانيت باش نشوفوا لي زاليل تاع الجده اوموزيغوت تاع الجده تانيت. داكور دونك سي 1 دومي سو بويسونس 5 اوسي تسمى 1 على 32. دونك وكان نقولوا تاع الجده او الجد دونك 1 على 32 زائد 1 على 32 حتخرج لك 1 على 16. 1 على 16 دونك 1 16. داكور على بها نديرو 2 fois 1 sur 2 à la puissance n qui تكون عندهم 2 parents, 2 ancêtres communs. D'accord. وكان يكون un parent consanguin, un apparenté, un ancêtre. D'accord. نديرو 1 sur 2 à la puissance n برك. وكان يكونوا زوج نديرو 2 fois. كان يكونوا 3 بون ما يكونوش 3 كيفاش حيكونوا 3 دونك 2 في 1 على 2 على puissance n. داكوغ سي سا. دوك نعاودو نولو لا بلانش اي هذيك تاع البلو شرحناها. دونك 1 16e c'est le coefficient de consanguinité d'un individu issu de parents consanguins germains. D'accord, germains des cousins. D'accord. pour chaque allèle et هذاك 1 16e ماشي شرط يكون 1 16e. d'accord على حسب لي جينيراسيون على حسب شحال درنا. d'accord ماشي شرط يكون. c'est pour ça قلنا pour chaque allèle xa 1 sur 2 à la puissance 1 plus p plus 2 chance d'être homozygote qui يكونوا les cousins germains. d'accord qui يكونوا les cousins germains. ok. m c'est le nombre d'unions qui relie la mère à l'ancêtre commun. d'accord la mère c'est ma هادي l'ancêtre commun لهذا علاش راهي هكا bon لهذا. d'accord et pour le père le nombre de chaînons qui relie le père à l'ancêtre commun. d'accord et plus 2 parce que عندك 2 ancêtres communs. d'accord 2 ancêtres communs. Et puis voilà, nombre de chaînons qui relient le père. Pour chaque ancêtre, x a 1 sur 2, 1 plus p plus 1. اللي هي d'accord. Et هذه هي اللي تهمنا هذيك تاع pour chaque ancêtre, x a 1 sur 2 à la puissance 1 plus p plus 1 كيما كنا شفناها في المثال اللي مديته لكم من قبل. d'accord نحكموا تاع البير وحده تاع l'ancêtre الاول وحده وتاع l'ancêtre deuxième وحده نحسبوا بهاد l'équation تاع 1 sur 2 à la puissance تاع 1 plus p plus 1. d'accord et هذه تاع 1 plus p plus 1 دونك هذه تاع 1 plus p دونك تاع la mère. دونك كيما هنايا عندك واحد زوج. اوكي عندك في la mère واحد زوج باش تلحق لهذا. d'accord ومن بعد في البير عندك واحد زوج باش تلحق لهذا تسمى واحد زوج تسمى زوج بلس 2 سي 4 بلس هذاك الاخر سي 5 سي 1 sur 2 على بيسونس 5. داكوغ تاع اونسنتر واحد كيما كنت وريت لكم في لا ميثود 2. داكوغ سي سا. برك هادي لا ميثود زاد كتب لك 1 بلس بي. داكوغ مي هذيك شغل اوس ان. داكوغ هذا ما كان. دونك هادي تاع لونسنتر الاول ومن بعد نزيدو تاع لونسنتر دوزيام ونديرو لا سوم هذاك هو لو فاكتور دو consanguinité. دونك كيما هادي سي 1 sur 2 à la puissance 5 c'est 1 sur 32 et pour le deuxième ancêtre c'est 1 sur 2 à la puissance 5 aussi. هتمد لك 1 sur 32 1 sur 32 plus 1 sur 32 parce que le facteur de consanguinité est égal à la somme تاع 1 sur 2 à la puissance 1 plus p plus 1. d'accord 1 c'est par rapport à un ancêtre c'est 1 sur 32 fois 2 اللي يحتمد لك 1 sur 16e 1 sur 16. d'accord chance d'être homozygote. j'espère que c'était clair. La dernière planche, effet de la consanguinité sur l'expression des allèles de maladies rares. Dans une population panmictique, je le mariage se fait au hasard, la probabilité d'être homozygote petit à petit est Q au carré. Si l'on s'intéresse à l'enfant de cousins germains, cette probabilité augmente du fait de la consanguinité. d'accord Puis, la probabilité d'avoir petit à petit a fait que la population est égale à Q au carré plus le facteur ou là, le coefficient de sanguinité
fois Q. Le Q, c'est quoi? Le Q, c'est quoi? Le Q, c'est quoi? C'est la proportion allélique. D'accord? J'espère que vous avez compris où il y a la proportion allélique, la proportion génotypique. D'accord? D'accord. Donc, la proportion allélique. OK. Par exemple, juste pour fixer les idées. D'accord. عندك هنايا un individu عنده زوج حمورة. D'accord. Un individu عنده هكذا. Un individu عنده هكذا حمورة. هكذا ندير هكذا و ان انديفيدو عنده هكذا يا اخي هكذا يكونوا في بير كروموزوم اومولوج دونك لا بروبورسيون انه يكون عندك في الجينوتيب واحد يكون عنده شعره احمر باغ اكزومبل داكوغ وزعما نقولوا تاع شعر احمر دومينو على شعر الفيولي اوكي حنصيبوا 1 2 3 4 4 اللي حيكون عندهم في الفينوتيب وهذا اللي حيبان لك شعره فيولي مي شحال عندك من اليل احمر هنايا لا ديستريبيوشن تتبدل هنايا نولو واش نديرو 1 2 3 4 عندك 4 اليل هنايا راهم فيولي وعندك 1 2 3 4 5 6 دونك عندك 6 اليل اللي يكونوا اليل حمورة داكوغ دونك هنايا لا بروبورسيون اليليك تاع الاليل روج شحال عندك عندك 6 من 10 داكوغ دونك لا بروبورسيون سي 0,6 شحال لا بروبورسيون اليليك فيولي هي 0,4 D'accord, vous avez compris. Il y a la proportion allélique ou la proportion génotypique. C'est pas la même chose. Au cas, la proportion homozygote, d'accord, je dis bien homozygote, il connaît que donc c'est 0,6 au carré. D'accord? Parce que 0,6 fois 0,6. Wow. C'est mal l'allèle الأول يكون أحمر والallèle الثاني يكون أحمر تاني تسمى 0,6 au carré هذيك هي البي au carré داكوغ فهمتوني تري بيان والاليل الدوزيام زعما نقولوا في الجينوتيب الدوزيام انا نحوسو على ايتيروزيغوت الوغ فو سافوار كو واحد حيجيك من باترنا واحد حيجيك من ماترنا ما على بالناش دونك يا اما حيخرج لك 0,6 فوا 0,3 0,4 تسمى يا اما حيخرج لك لا للباترنال زعما نقولوا فيولي ولا للماترنال حيخرج لك اورانج ولا روج ولا او الاخر داكور سي بور سا نضربوها في زوج هاي لك منين جات 2 بي فوا كيو اي troisième donc باش يخرج لك هدايا سي 0,4 au carré داكور سي جوست بور fixer les idées parce que je pense pas que درت هاد l'exemple نعاودو نرجعو للمثال تاعنا دونك هنا قلنا بلي الكوفيسيون دو كونسانغوينيتي راح يزيد لك لا بروبورسيون باش تبان لك هاد دونك لو فاكتور لو كوفيسيون دو سانغوينيتي تاني حيلعب دور داكوغ هنايا حيزيد من لا بروبورسيون باش يخرج فيه داكوغ باسكو اصلا قلنا بلي شحال كاين من نسبه باش يخرج لك اوموزيغوت من شاك اليل داكوغ تاع لونسيتر تاعهم قلنا من قبل سي 1/16 داكوغ تاع لي كوزان جيرمان اوكي تاع لي كوزان اي هدايا 1/16 سبيسيفيك تاع لي كوزان جيرمان اوكي باسكو راح يكونوا هكذا داكوغ هذا هو واش معناتها كوزان جيرمان اوكي 1/16 هذا ما حش يتبدل لك في لي كوزان جيرمان اوكي تسمى هاديه اقراوها بيان هاد اللعبه ايه d'accord هذيك اللي درتها بالاورانج donc c'est la probabilité d'avoir un homozygote d'accord est égale à Q au carré la proportion de l'homozygote au carré plus le facteur ou là le coefficient consanguin fois l'allèle d'accord la proportion allélique exemple de la mucoviscidose donc c'est une maladie autosomique récessive d'accord Q au carré
est égal à 1 sur 2500. C'est mal Q est égal à 1 sur 50. Donc, شحال la probabilité au كان يكون nous les parents cousins germains شحال حيكون le risque d'avoir un être اللي يكون homozygote, d'accord, ou يكون عنده la maladie تاع الميكوفيسيدوس et autosomique récessif معناتها la probabilité تاع petite اللي هي حتكون لك q au carré اللي هي 1 sur 2500 plus le f, c'est le coefficient de consanguinité puisque ce sont des cousins germains, c'est 1/16 fois 1 sur 50. Ok? D'accord? Donc le risque est multiplié par 4. D'accord? Par rapport, le واحد يكون normal, d'accord? Parce que là, on a le Q au carré, aucun كانت زعما نقولوا ماشي consanguin, رانا ديريكتومون Q au carré déjà Q au carré واش يمثل لك الكيو au carré حيمثل لك الفينوتيب داكور حيمثل لك بلوتو لو جينوتيب اللي يكون هوموزيغوت تما اللي راح يبان لك داكور باغ كونطخ كي راهو كونسونغان زادت لك ب 4%. D'accord, le risque est multiplié par 4. Le risque est multiplié par 4. Si la maladie est plus rare, la phénylcétonurie, Q au carré est égal à 1 sur 10 000. Donc, le Q est égal à 1 sur 100. Donc, vous voyez, autant que la maladie soit rare, autant que le risque va augmenter. D'accord? Enfin, la consanguinité va augmenter ce risque. D'accord? Voilà, plus une maladie est rare, plus elle se manifeste chez les enfants de sujets apparentés. D'accord? ايه هاد العفسه ماشي حنا قلناها حنايا بظهرناها بهاد الحسابات داكوغ شفنا بلي الاولى كي كانت 1 كا سور 2500 يخرجك اوزيغوت في المالادي تاع ميكوفيسيدوز شفنا لو ريسك اي ملتيبليي بار 4 باغ كونط لا في سيتونيري شفناه بلي كي يكون الكيو كاري معناتها مالاد يكون 1 سور 10000 الاخر يكون 7 سور 10000 تما ملتيبليي بار 7. Donc, plus la maladie est rare, plus la consanguinité augmente le risque de sa survenue. Plus une maladie est rare, plus elle se manifeste chez les enfants de sujets apparentés. Très bien. Et il y a donc un accroissement de la fréquence des homozygotes et une diminution de la fréquence des hétérozygotes. Fréquence génotypique. Ok? Donc, les hétérozygotes vont diminuer. Ou les homozygotes vont augmenter. La consanguinité, ok? Donc, il y a accroissement des fréquences des homozygotes et une diminution de la fréquence des hétérozygotes. En revanche, les fréquences alléliques restent inchangées. Fréquence allélique reste inchangée. D'accord? Parce que ما قلناش حنضربوا la fréquence allélique ولا حنزيدوا, d'accord? Donc, hétérozygote, bien, hétérozygote حينقص, homozygote حيزيد. Homozygote يقدر يزيد لك منه ولا من هيك, d'accord? Donc, la fréquence allélique, elle est inchangée. La fréquence génotypique, elle est changée. D'accord? J'espère que c'était clair et j'espère que c'était bénéfique pour tout le monde. J'ai essayé d'éclaircir les notions. J'espère que c'était vraiment clair. Et bon courage et دعونا. Voilà, et merci pour votre attention. Voilà.